Y nuevamente estamos aquí, amigos, en su programa Así Suena Veracruz, y en esta ocasión nos acompaña el grupo Colt 45. Colt 45, y pues nos da mucho gusto que estén aquí participando en su programa Así Suena Veracruz, y pues hacemos una invitación a todos aquellos grupos que quieran participar. Pues ahora sí, aquí está esta ventanita abierta para todos ustedes. Bien, vamos a pasar a presentar al grupo Colt 45, y por acá nos acompaña. Soy Norberto y toco percusiones con Colt 45. Bueno, aquí está Norberto en las percusiones, aquí el amigo José Quiroz, soy el baterista del grupo. el de la batería, el que se desquita con los cueros ahí. Bien, pues aquí tenemos al líder o el líder del grupo, el buen amigo Antonio, servidor de ustedes, Colt 45. Antonio Lino, ¿no? Para ser exacto, ¿no? ¿O no? Ah, bueno. Aquí el amigo, préstale el micrófono ahí. Soy Gerardo y toco bajo sexto en Colt 45. Bueno, me comentan que es el hijo de aquí, de Antonio, claro que sí. Pues mira, es el pollito. Bueno, Ali, el amigo. Sí, buenas tardes, pues mi nombre es Valente Lozada, toco el bass en Colt 45. Bien, pues nos da mucho gusto que nos visiten, amigos, y la verdad estamos muy contentos de que nos hayan traído un poquito de música norteña, ya que ustedes, para ser exacto, pues parece que es el primer grupo norteño que traemos aquí a Así Suena Veracruz. Y bueno, pues vamos a continuar y nos vamos a ir con la música, y dígame qué tema nos van a interpretar. Bueno, pues vamos a interpretar un tema que se llama Ritmo y Sabor, de un servidor de ustedes, Ritmo y Sabor. Otro tema bonito que tenemos, el Enamoradito. Bien, amigos, pues nos vamos a la música y en unos breves minutos regresamos con Así Suena Veracruz, Colt 45. Ritmo y Sabor, Colt 45. Chiquitita. Uy, y otro uy. Quiero cantarle a mi gente bailadora para que baile con el ritmo de ahora. El acordeón junto con el saxofón, que el bajo sexto le da mucho sabor. Si bailas quebradita, mueve la cinturita. Si bailas con sabor, al son del acordeón, bailen agarraditos, también bien pegaditos. Yo quiero que no paren toditos de bailar. ¡Epa! Ritmo y sabor. Uy, uy. Y otro uy. Quiero cantarle a mi gente bailadora para que bailen con el ritmo de ahora. El acordeón junto con el saxofón, el bajo sexto le da mucho sabor. Si bailas quebradita, mueve la cinturita. Si bailas con sabor, al son del acordeón, bailen agarraditos, también bien pegaditos. Yo quiero que no paren toditos de bailar. ¡Epa! Sabor. Si bailas quebradita, mueve la cinturita. Si bailas con sabor, al son del acordeón, bailen agarraditos, también bien pegaditos. Yo quiero que no paren toditos de bailar.
sé qué me pasó cuando te vi. Una amiga nos presentó y no supe qué decir. Yo me puse muy nervioso, ya mostró que hice un oso, pero fue con la intención de estar cerca de ti. Ay amor, ¿cómo olvidarlo? Que tu mano también temblaba al saludarnos. Ay amor, ¿cómo recuerdo? Que nos dimos un beso en la mejilla dulce y tierno. Y desde entonces yo vivo en ti pensando, despierto y estoy soñando que te tengo aquí en mis brazos. Caramba mía, cómo me tienes pitando corazoncito, abrazando peluchitos y estoy enamoradito. Saborcito. Yo no sé qué me pasó cuando te vi. Una amiga nos presentó y no supe qué decir. Yo me puse muy nervioso, ya mostró que hice un oso, pero fue con la intención de estar cerca de ti. Ay amor, ¿cómo olvidarlo? Que tu mano también temblaba al saludarnos. Ay amor, ¿cómo recuerdo? Que nos dimos un beso en la mejilla dulce y tierno. Desde entonces yo vivo en ti pensando, despierto y estoy soñando que te tengo aquí en mis brazos, cara.